same goes with 6 and 9. Okay. 1, 2, 3, go! 1, 2. Ay. 1 siya. Ready? 1, 2, 3, go! 1, 2. Okay. 1, 2, 3, go! 1, 2, 4, 5. Oh. 6. Okay. Okay. 1, 2, 3, go! 1. Hindi bro, gano'n talaga. Kaldag. Okay. Okay. Right? Isusumbong kayo ni Ken sa ano? Oo, kasali. Ready? Set, go! 1, 2, 4, 5. Ganon din nangyari sa akin. Nakakalito. Nakakalito. 1, 2, 3, go! 1. 2. 1. Kasi yung manuli. Di ba tapos sa girlfriend na? Gusto mo akin pa, ha? 3. Sumunod lang. Kasama ko kayo. Wala, sa kondisyon. Kaldag, kaldag, kaldag. Ready? Okay. Ano ba sabi sa brother rin? 1, 2, 3, go! 1, 4. 5. 6. Kaldag, kaldag, kaldag. Kulang yung Eldag, dapat tatlo. Hindi ko na pa. Ready, set, go! 1, 2. 5. 6. Nanginginit ako. Nice. Go. Okay, ready? Sis Jom. Ready, set, go! 1. 2, 4, 5. One, two. Okay. 1, 2, 3, go! 1, 2, 4, 5. 7, 8, 9, 10. Okay. Galing ah. Yung palang
boy.